Yn dafod o'r ochr. Ydy ti Gerallt Ddifaw? Da chi sy'n gwneud o'n llai? Na, mae'n iawn. Dwi'n ni rasio. A dyn chi'n rhaid o elfen yn stordi wyrach o bydde fel yna, ynda. Ond, os ti'n edrych, ti'n bod o'n dilyn. Un dal yn fel... Mae'n y darn o'r fo. Ti'n gwybod be? Mae'n un dda fel yna, chwarae teg. Mae'n anmach ar y llun. Mae'n sydd fan yna. Waw. Gyda'r llun? Ar y cornel yna. Perffaith. Ti'n gwybod beth dyn angen neud, David? Dyn angen neud... Mae'n ddarn. Cool. A yn y beg, wyth? Dyn angen neud y giat. Y castell fan fath ar y fan yma. Mwy llai, ie? Na, mwy, mewn ffordd. Oce. Ie. Dwi'n gweld yw'r ti. Iawn? Neu, dolla yr tŷ. Ie. Ynddi, dwi'n gwneud na. Mas gen i... Dwi'n gymryd y papa. Ond sut yn dweud cobblestone? Ie, fe gyd yn dallan o fanna i chwilio amdano. Neu gyda ni yn man. Cyfo fyny. Be gynnwch chi fanna? Gynnwch chi top yn hwnna? Ond mae'n ddyn gyntaf. Ie. Dwi'n dallan i cofio. Mae'n lefydd eich chi'n dallan. Allan. Dwi'n jyst mynd i... Dwi'n hwnna. Be di'r cofio, meddwl? Big. Bach e hynna, ys ysio. Ydyn? Bach e hynna, fydd. Iawn. Ocê. Dyn ni'n dan. Mae'r sesiwn gyntaf yma, oed yw'r sesiwn mwy o tawel na di'r Na, iawn. Sgwyddoch chi da, wsnosa sydd i ddod, de? Fydden ni methu controlio nhw. I di cofio rwla yn ymwneud bod chi ddim, ia, mwynhau cniagos i llenw yn deg. Mae hwnna'n at mewn mynedfa y Castell. Ie, ti'n eisiau chi bach yn bell. O, dwi'n mynd mansion. Fanna. Hey, maybe today's mansions with Woodwood. Pwy dyn ni'n methu rhywun? Pwy sydd y dal i ddod? Sy'n rhywun dal i ddod? Steffan. Ie. Gyd ffwrdd o Gaerdydd. A wedyn, da ni'n disgwyl i tad, lle da ni da? Tad Jacob. Naci. Ia, tad Jacob i sortio peth Microsoft na de. Dwi yn mynd o'r caniad i ddefo alwan, actually. Dwi'n reiliad i fi. Cofio fan hwnna. Meddwl. Ysdig. Ie, gyda ni'n focus. O'r ceir ochr. Ie. Ydyn? Cofio. Ie, ond dwi'n agor efo torches. Dwi'n stwag gyda'n peth. Gyda water. Ond gan i ddim corn. Oes, dyna? Oes. Chdi'n neud? Oes, dyna. Pa di'n just cael Josh yma just i awgrymu pethau ddech chi? Chos dyna fi. Ac i chi hwnna. Dwi'n gwybod sut chi'n neud pethau. Sgwar y teg, mwyn siapio wan.
Neu popsi. Neu popdyn sydd wedi hyn. Dyna beth i'n mynd i wneud, ond dwi'n clicio hwn. I cael... Dwi'n cael un mwy edrych. Fama. Ie. Dwi'n neud hynny. So sama Kate yn neud tu hi hi. Ie. A môl ti. Wrth ymwyl ydw. Dwi'n Dwi'n neud. ffordd am. Dwi'n gwybod, dwi'n cael pig yma. Hynny fe ma nhw eisiau gwneud. Ie, hynny beth gen i hi un o'r tai. Dwi wedi gwneud un yn y... Fi wedi neud o wrth... Yr un yna. Ond yr un yna. Oedd wedi dilyn hwn. Dim anam. Ti'n cael lot o ti. Oedd hi jyst yn build o tu wrth ymwyl. Mae hwnna'n ffain. Iawn te. So mae'r tai a pethau eto gwan gan i weld. Ni weld. Gerallt yn atladu plastig yma. Mae'n tŷ diw hanner orffen. Ti'n dechrau siopio fan'na? Fi'n gwneud at y bist. Fi am symud hwnna. Mae'n mwy rhwm oes. Fi'n angen. Ti'n dod ti mewn o? Ti'n cael lot o tai. Probably got a lot of diamonds. I dan sy'n ti bwysig. Fi am wneud y campau yna. Ond mae hynny yn quite... Ie, mynd i cael fi. Pan ti'n gwrtham hwnna, fi'n gofio beth arall. Ac un coch. Windows. Windows na. Fi ddim yn Beth gwneud... o... Dim anna. Ie. Ti'n ma'n cael glas. Na, gyda nhw'n gwydyr adeg. Na, sydd pan allan nhw'n gwneud twch o hynna. A tio Castell hwnna efo twch bach i y pop. Hwyl a saith i seithi. Iawn te. Nes ti cofio fwy dyn, Greg? Ydyn. Nes ti cael fwy o carag ydyn? Ie. Yn ywyd y torches. God, what a surprise. Sam o'r asfala, ti'n dach? Ta fi? Josh yn dach mwy. Na fi. Na, mae Josh yn mwyn yn chwarae gyda'n chwarae dach. Yn y si chwarae wedyn dad. Wedyn a ti dod. Fydra i hynna sy'n... Haia. Dal problem efo y dyn, mae wedi cael ei gicio allan o'r security question ydych chi wan, so mae wedi cael ei cael tan mis awr. Na. Ond, Gicio yn y count? do, mae wedi cael bod o wedi defnyddio e-bost i gwaith. Fi'n marw am bod yn Yn anghywir, dim ond, dwi wedi sortio fel fan i wen. Mae'n ffain. Ac mae hyn i fynd fel... Ac I was going to hyn. Nes yng Nghofio deitha chi de, bod na teisan fyny wrth ymwyl Castell. O ie. Ac geith ddwgu. Ti'n gofyn y cwestiwn pwysig rei? Ie. Fi'n gwybod hynna, ond bys fi wedi marw os bys fi'n ffrio mynd yna. Be da chi ddeud? Da chi ddeud teisan ta cacan? Be ti'n dweud teisan ta cacan, Geralt? Cacan. 1-0. Be da chdi, Katie? Beth i ddweud? Cacan. Cacan. Cacan! Focus i'r fawr! Da i ddim, Rich. Does neb wedi cytuno gyda ti hyd yma, Rich. Na, hoci llan genio li yna waith di.
Un bob ochr a tri bach yna. Nachdi. Wow. Gerallt, ti isio fi roi goleuadau am dy dyd di? Definitely. Ideal, na neu hynna fan. Yr lamps cool o bach i malu. Dwi'n meddwl bod ti angen dipyn o lab, Rich. No, mae'n ti fawr di. Ie, ffyn y to ti Geralt. Dim yn clywed i. Ddim yn clywed. Helo. Heia, ti eisiau fi orffen to ti? Ti eisiau mynd orffen to ti, Ger? Wel, na fi bach o plan i fo, so, na. Mae yna dan bach ar ôl. Na, dwi'n eisiau. Dwi'n eisiau ti'n neud am, but... Be ti'n gorffen am? Ti eisiau'r O, ie. Mae'n rhaid ti fynd lawr i orffen o lle. Chwilio am sy'n dweud. Can fi hwnna'n top. Dwi'n mynd i roi llawr cool i chdi. Gerallt. Le ti'n eisiau iron carreg, ti eisiau? Iron tools? Iawn. Esle. Fel cael armor. Reit ta, Gerallt, y cwestiwn pwysig wan de. Wyt ti isio llawr chdi yr un lliw a dy walia, ta ti isio fo bach yn dwllach? Na, pan yw ti eisiau mynd lawr, Geralt? Bach mwy twchach. Bach mwy... Ideal. O'n i jyst eisiau Dim un problem. arall. O gwion, jyst rhoi fi un arall. Fi ddim eisiau mynd i'r coedwig eto, jyst er mwyn cael un darn o... Fi ddim hyd yn oed yn cofio beth yw hwnna. Na fi Di hwn yn iawn, Gerallt? Coed derw, ti'n Tŷ gwyn. Ie. Ideal. Call ar blog Geralt. 5 LEDs, so i adeiladu hyn. Mae'n ei dal fel jyst. It's like, oh, really? O, un munud, gallu rhoi ffenestri. Chdi, di roi bach o laminate flooring i dy dyd i Gerallt. Wow. A dwi'n mynd llawer ben, mae'n dweud i greu o'n wedyn. Ie, dwi'n gwybod am o wel, ie, Yn y canol. A chdi, Matt, gyd i wneud. Na, rhaid y drysa nôl y drws di fyd nes i dynnu nhw hwnna. Dwi'n mynd ben mae'n dweud. Wow, ydych chi'n rhoi twan? Dwi'n byw. Wel, yn ys wal, yn hyn yn ffynnu. Pa fes i ddim bod yn fatha jail gwys efo'r bars na fyna, ie? Do, ni'n meddwl bod rhan o carcar yn i'w fel. O, mae'n dechrau siapio, mae'n rili da. Cymryd o, Katie. That's Cool.
O, da, gyd ti. Hwnnw dda hwn. Dwi'n meddwl beth dwi'n mynd i gwaith fan am. Mae gofyn, de? Gofyn i gwir ar eich. Ma... Gofyn. Ga i gael help i wneud y lle yma fel actually decoratio fo am bod mae fan yn marble. Yep. Gofyn i. Gofyn, beth ydych chi'n gwneud? Dwi'n sori y ddau gael. Eisiau fan yma. Ddim fi pwysleisio. Ddim fi Oedd chi'n gwybod yn rhad ac fenwn? Ie, dwi'n fyny ta. Ech chi'n eich bach o hwr eto. Sa'n gweith posteri? Street Fighter... Ddim fi sy'n dewis nhw. Dwi'n eisiau pwysleisio hynny. Lyfio fe. Fel nes o, ia? O'n nhw'n fancy. Oedd nhw'n fancy, so dyna beth o'n nhw'n neud. Ia, be arall, da ni angen ar y funud de, hynny. Beth sy'n dod lle. Eisiau fel match yna. Mae'n amazing, ydy o. Felly, mae'r ffordd yn mynd lawr yn mynd i Wow, mae'n beautiful, ydy o. Cael ni. A cael ni sgwir. Gerach, ti eisiau gwythyr yn ffenest ti, neu ti eisiau yr ffens? Gerach, beth gwell gen ti? Ti hoffi ffens, neu ti hoffi gwythyr yn y ffenest? Yn ffens a bod fel... Mae'n sgwr. Dwi'n gwybod sgennyn nhw gwydw. Dwi'n gwybod. Fel, ffens a bod hi yn o fi. Ffens. Oce, ia. Oce. Ffens. Spell mansion. In the mansion. Mansion. Can you? Hwnna. Mae'n siap ac yn hwnna. Fi na ffaith i'r edrych. Gyd o hwnna. Ie, chydig mewn. Dim byd mawr.
Tref yma. Ma. Gweld Gerallt yn di nofio yn yr... Trio sbio ar y llun, da, i gweld be arall yna iawn. Dwi wedi adeiladu eglwys da. Cool. Swn wedi gadael? Na, dim o. Fatha? Rhyw sŵn fan'na. O, Ceri, ni wedi gadael. Gerallt. Iawn. Mae tacad eich dda, wan gwys. Gadael? Haia, Gerallt. Ie, ti'n iawn? Helo, dyn ni'n gwybod yn ôl. So, ond, mae'n iawn yn gwrs mwy o gola, a bydd na fi disgwyl dwy... A bydd na fi disgwyl dwy, sgal... Na fi disgwyl dwy gawson... Na'n fysi. Na fi disgwyl... Beth ti wedi? Dwy skeleton. Dan sgerfod. Yep. Oce. Don na Ti. ffôn yn dod, gwna'n dod. A bydd mae'n iawn yn gwrs... Dwi'n cwffio sgerbydda. Gwan o'n wyt? Sy'n meddwl, mae'n iawn cael lot mwy torches. Mae'n iawn lot mwy. Iawn. Dynnu hwn, da, a dwi'n mynd ar yr un yn yma, da. Bwm. Edrych enw efo torches, ia, Gerallt? O, do. Ti'n hapus efo faint o gotchis na wan? Ie? Falle, mae'n iawn mwy yn y canol, fel technically. Jyst yn mwy o gofyn yn dawel siarad yn glir, gawn ni fwy yn y can. Mae'n iawn mwy yn y can... Gawn ni gael mwy yn y canol. Ein props, met. Na ni, ti'n gwybod be'n neud, ti'n gwybod be'n neud. Gerallt, ti'n ti? Gerallt, ti'n ti? O, waw. Felly. Dwi eisiau peth. Dwi eisiau... O. Wel. Naw. Paid y bach o'n Dwi'n mynd i eistedd os mae rhywun wedi gwneud. Dwi'n licio Morgan. Ie. Mae'n anodd os ti ddim mewn creative i gallu bod ar y to i wneud y stuff ma. Dyna fi wedi dysgu. Sa'n gwybod y tricks to. Meddwl... So fi di... Mae rhaid fi mynd round i gallu adeiladu fe'n gywir o'r top lawr. So fi'n neud parkour i gallu neud e. So Dwi'n gwybod be'n neud, dwi'n dweud bwyd ti lot haws o'r dweud hyn. be? Dwi'n iawn i fe. Hei, diolch. Dwi'n wedi gweithio fe gyd. Sa'n gwybod sut i crafftio asgol, yn tiod fel unrhyw beth fel na. Oh, gosh. Right. Diolch. Felly... Ond nhw'n gofyn. Helo, Rich, y gwion. Ie. Mae Elliw, chwaer fawr Gerallt wedi gofyn os geith hi go, so mae hi wan yn controlio controller Gerallt. Ie, Elliw? Ti'n de helo os pawb sy'n ne?
Helo pawb. Hi Hugh, ti'n iawn? Bod nhw'n siarad, ti'n dweud, yn dod diolch? Ydw diolch. O, da iawn, da iawn. Faint oed ti, Hugh? 9. Ti'n Naw. offi Mentrau? So, adeiladu'r castell mewn mwnt a beili, iawn? Cerni hwnna. Dwi'n edrych fel. Yr eglwys wedi orffen. Pasif. Beth yna? Hoedan yna eto. Ti eisiau helpu fi, Kitty? Dwi'n gyfod y toi a hyd. Ie, cofio. Ie. Sut fi darfod y to i chdi, Kitty? Ie, please. Dim problem, siwr. Nes i si gran. Ie, Oli. Ddinbych ie. Oes, gael beth i gwyddan? Be? Ti'n gwrs i fyny? Ie, wnaeth creeper chwethu fi fyny. O. Ie, maen nhw'n neud hwnna weithiau. O, waw. Edrych ar y tŷ na. Greiddiol i'r stael cyfnod. Yn amlwg. Fi'n gallu edrych ar y llun a... Ie, dyna fe. Mae'n edrych fwy fel un o'r cymeriadau Minecraft yn wincio blaen y peth. Mae'r top edrych fel fatha rhyw short back and sides. Ie. A rhyw creithiau ar ochr ei wyneb, ie. Oh gosh. Ie, dyna gorau mae'n mynd i gallu fod. Sorry pawb. Nawr, fi am mynd i tŷ sydd wedi cael ei adeiladu yn gywir. Di hwn yn iawn, Kitty? Di hwn yn iawn? Waw. Eglwys neu capel yw hwn. Dwi'n bo, gawn i weld. Dwi'n siŵr am y gyfnod o felly. Gwys, ydy ffafr i fi? Ie. Ti'n bod well hwn. Kitty, ti eisiau fatha shimna a fa ma, fatha mwg yn dod o'n efo? Ie. Gyffredinol, ie? Ie, ti'n gwybod sut ti'n neud hwn, well na fi, dwi'n meddwl. Nef skeleton. Ie. Dwi'n mynd o'n nesa. Fi y gala. Ys yw ti fyna? Fyna gala. Iawn. Dweud eto. Ie. Helo Richard, beth ti'n neud nesa? O, oce. Oce, sy'n mynd i sy'n paid. Ti'n hapus efo ti, Gerach? Ydw. Da. Wel, ti'n be, os ti isio de, mae'n ddigon amser, mae'n chwarter awr bach de, a mae'n plot bach efo yma. Ie, ti'n gwneud llun yma? Ti'n gweld yma'r ei ffyn yna? Gwion. Sy'n rhaid i fod yn fawr, gyda mor... Unrhyw seis ti isio? Ia. Oce? Beth di o? Cysedd ta. Ti'n iawn, Morgan? O'n i'n clywed...
O, beth ti wedi colli? Netherite am netherite, so... O, fama. Fama nath yr... Ti di fyny'r castell, please? O, no. Ti di old da? Na. O. Sbia? O! Creeper, ie? Drwsio fo lan. Neu drwsio. Diolch beth wedi rhaid... Diolch beth nath ni rhaid beth galfon yna. Bedrock. Ie. Dwi'n meddwl na rŵs oedd e gyd, dwi'n meddwl nath Morgan denu fo i fewn. Dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Di siŵr mae'n gallu. Dwi'n offi sut mae'n edrych fan o beth. Castell edrych yn ei ddacws o beth. Dwi'n tynnu screenshot o hwn, bod dwi'n isio hyrwyddo fo. Hwna dio. Short TV. A dyn sandwich. Hwna fe. Dochter o hei beils ar y tŵ. Hens, ia. Ie, hei beils yna. Hei beils. Dim actually. Okay. Even though stone cutter with impress, stone cutter, so new half long, and that they do. Some of me, I found in the card. I just remember yeah, Ydy fario wood. what do I know the Mwy de. Oh, barod. Da, diolch yn fawr.
Yr hyn o'n. Dwi'n mynd fawr tra blaen. Iawn. Dawel. Pob brysur, dwi'n meddwl. Dwi'n wrthi'n sortio ti allan. Pob yn iawn? Hello, yes. Ie, pob i fod yn brysur yma. Os ydych chi eisiau hefyd, yn eich chi llwyr, os ydych chi eisiau, mae'n ni roed arwyddion i chi roed tu allan eich tai i bobl cael gwybod sut gweithio. Dwi'n cymryd banner. Banner? Cool, di clirio ti allan. Da! Knock. Katie? Yeah. Katie, hello! Ti'n smart? Dwi'n cael hwn yn cool. Diolch.
Na, gwestiwn da. Neu cael stwff i ti. Na, rhaid. Caws neu gofio. Pa ti stwff wyn ti to. O, na. Eto, neu off yn off i ti. Rhaid i ni ti. Neu ti mewn i ti. Hwn di'r goleuach gael. Glwys. Os ti'n mynd â sefyll tua gyda fi yma, ti'n gweld fi? Pwy ti'n siarad efo? Ti'n dy ti. O, i reit. Gyda ti? Dwi'n sefyll yma. Ia. A edrych fyny, a llun gwreiddio Castell ni, dwi'n trio cadw at hwnna. Dwi'n licio, mwna dda. Trio cadw at hwnna. Yn lle wan. Lle wyt ti wan? O.
Oce. O, ie. So, ti'n defnyddio fel stone cutter. Ie. Mae'n gofyn if eisiau help. Gofyn if eisiau help, ie. Helo, Katie, helo! Whee! Chdi sydd wedi gwneud yr platform sy'n giat ma, Katie? Ia. Da! Ar y teg. Mae hynna'n wych. Ti'n lot fell na fi ar hwn, da. Sy'n mynd gwella ddechrau fa. Dwi wedi gorffen. Di gorffen? O, nice. Neis iawn. Dwi'n siarad bach ar y drws ar y fiad. A fyna fe ddys i rôl dwywaith. Carfan! Ti ofyn i carcar? Mae'n economist iawn. Dwi'n dod mewn efo bwyach. Mae'n yma. Neis iawn. Ti eisiau simna yna fo? Na. Fi eisiau fi eto shifnau fo. Pardon? Gofyn eto. Ydych chi eisiau fi eto shifnau fo? Yes, ti eisiau. A dyn, ar y campfire yma wedyn. A dyn, gen ti simna wedyn. Iawn. So gen i'n sy'n nes dawn. Dwi'n beth sy'n gwneud? Y tân, y stalwm, di bod yn ganol y stafell. So, sydd wedi chwarae gynhesu. So, di bod yn tân fel sgen ni wan yn ei lle penodol. Ddim yn tai crap efo ddim yn tai bobl arferol. O, ti'n gweld yr amser, Chris? Ydw? Ti'n gweld yr amser? Na, dwi'n dweud. O, oce. Iawn. Amser yn hedfan? Iawn. Felly, diolch fawr iawn am pawb sy'n dod heddiw. Ond i ddod â sesiwn o'i ben, wan, iawn. A wedyn, mwy na thebyg, erbyn i chi weld hwn nesaf, erbyn i chi yn gorffen, bydd gorffen yn iawn. Okay? Felly, bydd ni'n gwneud castell